Bâdâ empa' faidana jhâlân mon rosak nèka. Nomer sèttong, sè lèbât pastè ahli dzikir. Allah, Allah. Subhanallah. Mon jhâlân nyaman ta' kèra dzikir, Bu, kèng mon dina'an. Allahu Akbar. Allah. Nomer duwâ', jhâlân nga' nèka-nèka èkarukun lakè binè. Kèng mon èteppanè jhâlân nga' rèya, Ka', makè andi' ana' lèma', lo' kèra majhâu, Ka'. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi dhâggi' lem-malem, ghuncèng binèna makè andi' ana' lèma', kebbhut ka tèmor, mon ta' nyalketthek ka adâ', ya. Sè nomer tello', jhâlân rosak nga' nèka-nèka, ta' kèra bâdâ tabra'an. Tabra'an nèka pastè neng jhâlân nyaman è tèmorra nèka. Karna tabra'an nèka pastè alasanna ngebbhut. Santa', kèng kapan tatabra' bi' orèng èkabâlâ kèng lan-jhâlânna berri'. Mè' nabra'a orèng jhâ' ajhâlân kadhibi' malarat, Bu. Sè nomer empa' nèka sè palèng poko' jhâlân mon ta' èaspal nèka. Mon rosak nèka. Napa? Mon bâdâ rèng binè' ngandung, bherteng sakè' rèng bi', ghibâ kalowar ghibâ ka ma' sakè'. Dâpa' ghânèka bhung nyaman jhâ' rèng bi'. Jhâ' dhi bârâ' lè bâdâ iyâ kadâ'.